Tabi peninga nyadi selamat betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat channel ke pagi tu. Nyadi minta ampun ku jaku kemari meh aku ka becherita ke kitai ba Panggau Pengingat tang meda nyau nadai entu sempat ne ditinggal ka aku sekali. Awak ka tumu pagi tu endur aku becherita ba Panggau Pengingat pia deka aku. Nyadi. Penatai aku ke pagi tu peninga ka nampung ke kita cherita Panggau Pengingat eh cherita Tinchin Ajih ba Panggau Pengingat channel tu tusun ke 28. Nyadi tusun ke 27 cherita tu dileka ka aku naka. Gidam, Jarau enggau sida enggau Lipa benung bamuk enggau munsuh da tanah. Nyadi kenu ko cherita Gidam maya tu bamuk enggau munsuh ba ari luar kuta nyadi jarau enggau apai iya Lipa ngetan ke ba tengah laman dia. Kenu ko nyo amat pama laban gidam tu dipeda sida iya tak enda pimpat jari iya ke bepantap enggau munsuh ba luar kuta din. Nadai salah. Debiau ke iya. Kenu ko cherita, empa penegal enggau pengering Gidam tu. Nyo nyu lama kelama sida ke bepantap mimit aja munsuh ke ulih ngelebus kediri ari Gidam. Tang menda sempat niki ke rumah nyu delaban. Lipa enggau Jarau ba mua kuta dia ari dalam kuta. Nyadi Gidam tu tadi ari luar kuta kenu ko mayuh agi dengah tudah Gidam ke diluar din laban endang sigi ari nyin penatai munsuh tu tadi. Nyadi tak enda lama udah nya kenu ko cherita. Munsuh nyau mimit semimit, nyau nyamai senyamai, sida tiga iya besaup ke munsuh nya tadi. Tar kasak ke sida tiga iya amat mekang amat meda munsuh nyau mimit. Enda berasai nyau chelap munsuh rebah magang-magang. Kenu ko cherita laban. Sida tiga nya tadi. Nyadi udah munsuh rebah magang sida tiga pebela mumpung pala kediri empu. Ya. Nyadi bisi tujuh igi siko pala ke dipumpung sida iya taja pan gidam tu mayuh enda dengah ba rual kuta. Tang utai ke dipumpung sida sama angka nya bisi ngambi keluar kuta kini. Lipa. Enggau jarau tu tadi. Nyadi udah tembu bepumpung kepala munsuh dia sida tiga lalu sama bela manyung. Kenu ko. Nyo nama naka meh penyarih panjung sida tiga gaga deh laban munsuh nyu udah mih. Kati ku enda gaga. Nyadi ninga ta bisi orang manyung. Ba tengah laman dia meh orang ke ari rumah kenu ko cherita tang lalu tekenyit. Ninga panjung orang nya tadi sida iya pan lalu angkat engkechit ba ambi ke utai ke dikena bebunuh meh nya. Bebai ke terabai pegai ke sangkuh kenu ko tak baru ka nurun ke tanah. Sida iya. Dia meh sida iya meda Gidam, Jarau enggau Lipa nya udah megai pala munsuh. Bisi tujuh igi siko pegai sida tiga nya. Kenu ko nya, nyadi nya tekenyit orang. Apu. Pia deh ko sida iya bejako enggau pangan diri. Amat pama sida menyanak tu. Munsuh datai ka ngalah ke rumah tak nadai ditemu. Tak lenyap laban sida tiga tak nadai bemunyi. Semadi mutai nyudah mih baru sida iya manjung amat pama chukup kering. Nasib amat meh rumah kitai tu bisi duan orang ke baka sida tiga nya. Pia deh ko sida iya dia kenu ko cherita. Nya nama deh sida tiga lalu niki naban kepala ngemai pala iya ke udah. Ulih sida nya tadi. Iya meh sida niki. Nadai sida ke rumah bejaku dalam ati agi lalu nanya, Apu! Pama kita tak nadai bepadah munsuh ke bisi datai. Nadai ngangau. Nya udah mih baru kita madah. Pia deko orang ke derumah. Bejako enggau sida iya tadi. Nyadi kenu ko cherita dia Gidan mai jarau seduai nembung eh pia deh ko Gidan dini nya ka ambih munsuh tadi agi bisi. Tang meh nyu ngelari kediri pia deh ko. Gidam bejako enggau sida dia. Neh. Lapa nya lari deh. Meda nya ka ngenatai kediri kitu. Angka ensepi utai enda alah. Nyu enda tetiki ke rumah. Nya eh ke ngelari kediri. Nyadi dawak ka aja enda berumban. Lama laun ulih meh nya. Pia deh ko Gidam. Nyadi udah pala munsuh iya ke dipegai sida nya. Dengkah ke derumah. Kenu ko cherita, dia Gidan lalu bejaku enggau Jarau. Ah, Jarau. Aram tua ngemai laki Sima Demung nitih ke munsuh ke lari enta dek. Pia deh ko Gidan bejaku enggau Jarau tadi. Kenu ko cherita. Nyadi ninga bekenya enggai melaki. Sima nya malu deh alah iya perlu angkat ka ipar sida iya nya laki Sima nya. Nyadi nurun meh sida tiga iya nitih ke munsuh iya ke ngelari kediri nya tadi kenu ko. Nyo nama deh laban orang nya sigi ngering kediri rari lama udah rari. Nyadi bendar meh sida tiga tu nitih ke munsuh nya tang. Lalu bedau temu, semina meda bekau munsuh nya aja kenu ko. Nyadi kenu ko cherita tak nurun meh sida tiga nya tadi nitih ke munsuh laban nya meh berati ke bekau munsuh endang sigi agi bisi belama. Sida tu enggai ke munsuh nya nipu tak ngelimpang kediri ke bukai. Berati ke bekau nya enda entu laju sida iya. Agi ka ngiga nama tu bekau takut ke munsuh bisi nikal ke rumah deh. Nya ga utai diperati tang peda sida bekau endang sigi amat bisi ga ngerari kediri. Nyadi dititih sida iya lubah-lubah aaa lama laun ulih mih titih nadai tebangat da perumban pia deka sida tiga iya Gidam. Jarau enggau Demong. Tak laban sida iya kena berumban. Kenu ko cherita empai entu bangat lama. Sida tiga ke udah bejalai nitih ke munsuh nya tadi. Dinga sida iya nyawa orang ke nitih ari belakang. Nyo nyo nyu beterudus aja. Kenu ko cherita sida iya ke nitih ari belakang ka enggau. Sekali, ninga nyawa nya mayuh ngetu sida iya. Peda sida serumah tak nurun magang-magang. Ka enggau ngagai munsuh nya. Apu. Sampal meh kitai serumah tu pia. Enti munsuh tak nikal bisi nipu nengah jalai bukai mati kitai serumah nadai orang agi. Ngetan ke rumah. Pia deh ko Gidam enggau Jarau. Nyadi sida tiga lalu ngetu malik iya ngagai bala sida peda ta apai iya dulu. Lipa. Oh apai. Nyadi dek ne ibuh enggau apai. Pia deh ko Gidam laban tu bisi demung Jarau enggau ngagai munsuh tu. Nyadi dek nyaga rumah takut ke munsuh bisi nikal. Nalah nadai orang ngetan ke rumah kitai. Pia dek ko Gidam bejako enggau apai iya tadi. Kenu ko cherita. Au. Barang ku iya mah angat. Enti dek enda ngasuh ku enggau aku nyaga rumah ga amat munyi ku dek nya. Enggai ke rumah kitai dalah ku orang ni nemu munsuh tak nyu ngelimpang kediri. Mati bala sida ke nembiak orang ke tuai bala kini indu ditipu sida nya. Pia deh ko Lipa nyadi Lipa lalu nikal laban dasuh sida Gidam ngetan ke rumah. Nyadi maya nya kenu ko cherita sida iya bukai lalu enggau magang-magang nya ngagai munsuh nya tadi. Sida tu ke ngagai lama enda udah ngetu jangal laban bala ke ka nitih antara inyu berandau ga dulu dia. Agi ga sida Gidam tu tadi temu nyidi bekau enggai ke munsuh nipu nikal lubah sida iya tang munsuh ke ngerari kediri nyu udah berari pendapat inat sida nya. Sigi nadai ka nikal-nikal. Laban udah ngasai ke utai enda alah deh. Nya tiga iko aja ngelaban sida iya ba tengah laman tadi pan enda alah. Dini ji sida nya bisi ati ka nikal. Ngayung diri enti nikal. Terkasak sida iya amat meh. Lari kenu ko cherita. Nyadi sida tu ke ngagai tadi kira nyu setengah hari. Makin lama agi, makin jauh agi bekau munsuh ke ngelari kediri daripada sida. Ukai makin lama agi bekau reti nya nyu jauh jauh sejauh ukai semak semak. Sida iya laban bekau nya enti baka bekau basah nya udah rangkai baka nya iya. Reti bekau ke titih sida tu tadi. Nyadi kenu ku cherita maya nya tak enda liat. Demung. Hah. Pia deh ko Demung. Enti baka tu enda temu semaya kitai tu betemu enggau munsuh lagi. Gaga sida enti tak ulih ngerarika diri. Pia deh ko Demung bejako enggau bala sida dia. Nyadi meda baka nya kenu ko cherita Demung. Lalu ngulihka batu kilat enggau batu lelayang iya. Udah nya baru iya ngunsutka nya ngagai bala sida iya ke enggau nitihka bekau kaki munsuh nya tadi. Kenu ko nya udah meh pengaruh kena bejalai dunsutka sida iya sepi. Sida pejalai nyu ukai baka pejalai sida tadi nyu asai kena terengkah kaki ba tanah. Kenu ko pengelempung tubuh enggau pengelaju sida iya. Asai ke terebai eh. Iya bejalai ngelaju nya kenu ko cherita tang utai ke nangi enggai ke sangkut aja chukup laju pejalai sida tu ke nitih ke munsuh ke rari tadi. Udah ke dunsut ngena pengaruh nya. Nyadi nyau ke puas sida iya ke bejalai nitih ke bekau kaki munsuh nya baru sida iya tepeda ke bekau nyau majak baru sebaru kenu ko nya amat laju munsuh tu tadi enti sida enda ngena batu layang batu ratai enggau batu ribut empai sida temu ke bekau nya pelaba aku. Nyadi diatu bekau nyau majak baru sekali sida iya meda bekau tak nuju ngagai kampung puang. Kenu ko no. Tak titih sida iya aja ngagai kampung puang kin. Nyo nama deh iya bedatai ba kaki bukit. Peda bekau kaki nya tak niki bukit ga. Apu. Nama munsuh tu tak bebelit ngerari kediri semak menua tu. Pia deh ko runding sida nya tadi tang titih ke aja enda kitai nemu. Enggai ke sida enta nikal ke belakang. Pia deh ko sida iya. Nyadi kenu ko cherita malik sida iya ngagai munggu sepiak bukit nya. Bisi munggu. Nya baru sida tepeda ke rumah panjai orang. Nyadi bekau kaki nya tadi. Tak nuju ngagai rumah panjai ke sepiak munggu nya dipeda sida iya. Ha. Nyadi kenu ko cherita dia meh bala sida ke nitih nya tadi lalu ngetu dulu dia laban rumah panjai nya udah dipeda. Enda nemu nya rumah panjai sapa tu. Pia deh ko sida iya enti tu tak munsuh legi alah ke kitai aja nya umbas iya ga pemanyai rumah nya da peda. Pia deh ko sida iya. Nyadi meda rumah panjai nya tak bisi dia empai temu sapa ke ngempu rumah panjai nya tadi. Kenu ko tertitih sida iya aja. Uhh kira bisi sebatang insap meh sida udah bejalai nuju ngagai rumah panjai nya tadi. Dia meh sida iya tak meda munsuh bisi lima iko belanda nuju rumah panjai nya. Depeda sida iya. Nyo. Nama deh munsuh ke bisi lima iko belanda nuju rumah panjai enta deh. Tersumpit tudah gidam tiga rebah. Lanchat ga gidam tu. Meda gidam nyumpit demung pa enggai aleh. Ipal enta deh sumpit demung dua dengah demung dia. Munsuh benung belanda ngerari kediri tang kena sumpit. Gidam enggau Demung. Nyadi kenu ko cherita Jarau lalu malik ngagai ipal iya nya. Apu. Pia deh ko Jarau lanchat diri ga ipal tu. Nyu dua ulih sumpit iya. Nyu kurang lebih baka Gidam. Pia deh ko. Jarau nya tadi tang meh gidam tiga rebah. Ha. Nyadi aruh iya tu tau nampil kitai, tau begulai enggau kitai. Pia deka jarau. Baru ka narit laja aku ka nyumpit nya tadi ngia nyudah dua. Kena sumpit iya nyu lanjak ari aku. Pia deh ko Jarau ngenang kedemung ulih ngerebah kedua iko. Nyadi Gidam enda alah lah enda sigi amat lanchat tiga rebah laban iya. Nyadi meda baka nya kenu ko cherita sida lalu bebai ngetu ba endur nya. Chukup meh. Endur tu pia deh ko Demong bejako ngagai sida dia kenu ko cherita. Nyadi sida yang ngetu dia nganti endur ke chukup kena endur sida ka ngabas pengerapit kuta munsuh ke rumah kin. Laban munsuh ke disumpit sida nya tadi ka ngerari mulai kediri ke rumah. Laban ke digagai bala sida jarau sida gidam tu tadi. Au nya munsuh ke lari tadi lima iko. Nyadi enda datai derumah nya. Nya rebah disumpit sida demung enggau gidam. Nyadi sida ke nganti dia lalu berunding kenu ko cherita jarau. Lalu ngasuh Gidam madah ke bala sapa ke ngabas rumah munsuh. Nyadi Gidam lalu bejako, Eh, nyadi legi ngabas. rumah munsuh. Ipar Demong, Jarau enggau aku empu meh. Pia deh ko Gidan bejaku enggau sida ai dia kenu ko cherita ka ngabas kuta munsuh. Ninga munyi nya tadi dia bedemung lalu bejaku eeh ika kapa ka ngasuh bala ngemayuh nya ngabas kuta munsuh kin. Awak ka kami nuai tegung aja chukup meh nya. Tak semina ke ngabas iya nya ukai nya nyerang iya ngalah ke iya. Enti tak lalu ngalah nyu sampal kitai. Pia deh ko Demong ndai ipar ika. Enti baka nya seduai tegung aja ko dik awak seduai aja ga amat munyi ko dik nya. Enggai ke tumu ga temu orang legi. Enti kitai tebala mayuh tepeda orang tumu kitai dalah danak orang pia deh ko Gidam nyadi meda baka nya kenu ko cherita dia meh Demong lalu ngemai Tegung ngabas kuta munsuh. Seduai lalu sama bejalai kenu ko cherita nyadi nadai entu bangat lama. Seduai udah bejalai ninggalka bala sida dia. Dinga tak bisi orang ngangau ke Demong. Kenu ko Demong. Oh Demong. Pia deko munyi nyawa orang nya. Dedinga Demong deh ngangau ke iya. Malik Demong ngagai munyi nya tadi. Kenu ko dia menemung tak meda. Raja Nabau tadi iya ke ngangau kia nya. Nyadi Raja Nabau lalu bejaku, Ih Demong, kapa seduai ka ngabas kuta munsuh nya. Udah nerumpang aku kuta nya Demong. Pia deh ko Nabau nya bejaku enggau Demong seduai. Tegung dia. Kenu ko cherita nya. Nyadi anang ngabas kuta munsuh. Udah mati iya ke jaga nya tadi. Manah tak ngayap kitai tiga. Pia deko Nabau nya bejaku enggau Demung seduai Tegung. Kenu ko nyo nama deh ninga munyi nya tadi Tegung lalu nyaut kati ka ngayap indu munsuh. Pia deh ko Tegung nyaut Bunsu Nabau tadi. Eeh Tegung, nama utai ke nangi utai ke takut ke deh. Nadai nadai orang nemu kitai tiga. Anak lelaki bujang berani nya meh utai ke laban kitai deh, utai ke gayap kitai. Indu munsuh. Enti tak ngayap indu diri semenua, indu diri sebansa ukai munsuh, ukai orang berani kitai. Tu meh nanda kitai enda sigi amat kering berani bedengah indu munsuh dulu. Nya baru kitai ngalahka rumah sida iya, munuh orang bukai, bedengah orang bukai. Pia deh ko Raja Nabau nya tadi nyaut tudah Tegung. Kenu ko. Nya nama deh sida tiga lalu nitihka Raja seduai lalu nitih Demung enggau Tegung lalu nitihka Raja Nabau nya ngayap. Ngagai indu munsuh ke iya. Nyadi kenu ko cherita udah puas sida ke begulai enggau indu munsuh lalu dibunuh sida tiga iya. Sida pan dini hari mabok lalu mulai kediri ari rumah munsuh. Leka kitai dulu sida tiga tu ke pulai ari rumah munsuh. Diatu kitai nyu ngenang bala sida iya ke nganti. Sida seduai tu deh Demung enggau Teguang ke ngabas kuta munsuh. Irau ati sida iya. Apu. Pia deh ko sida Gidam din. Nama rengka dua iko ke ngabas kuta munsuh tu ngelama tu. Anang-anang. Seduai tu lalu ditemu orang lalu disatup orang. Pia deh ko Gidam. Tang ba runding iya enti agi menua tiga iko angka enda ga satup seduai nya. Tang meh agi enda nyamai ati iya laban dua iko nya tak lama enda enda datai. Laban selama tu enti ngabas kuta munsuh udah. Kuta nya dipeda lalu mulai kediri baik kerapit tau kena. Tang meh dua iko tu kenu ko cherita lalu bedau pulai. Sida nyau betekasak tinduk enda meh sida ke nganti dia kenu ko cherita. Laban ke irau ati meda dua iko nya ke nadai pulai. Nyo benung sida iya ke betekasak peda seduai ita bisi ngenatai kediri mulai kediri kiya. Meda baka nya Gidam lalu nanya, Apu ipar pia deka iya bejaku enggau Demong. Nama gaga seduai nyu ngelama nya. Ngabas kuta munsuh. Kami ditu ke nyau tusah ati. Kumbai ita udah delaban munsuh seduai. Pia deh ko Gidam nanya Demong enggau Tegong. Eh ipar kati ku enda lama ngayam kuta munsuh ngeliling rumah sida nya. Ka meda nya magang-magang. Pia deh ko Demung enggai nyadi enda diperesa legi enda nyamai ditusi. Pia deh ko Demung nyadi tu udah dipeda magang-magang nadai nanggul nya deh. Enda bekuta munsuh ba rumah ke ngemanjai nya. Pia deh ko Demung. Apu pia iya ipal tang enda bekuta munsuh pia. Au nadai kuta pia deh ko Demung bejako. Nyadi Tegong tak ninga utai ko Demung aja. Kenu ko cherita nya nyadi meda baka nya laban hari kenang sigi udah laun. Kenu ko cherita dia meh sida nya tadi lalu ka mupuk mansang ngagai kuta ngagai rumah munsuh nya. Kenu ko. Nyadi sida iya ka mansang kin. Maya ka mansang kin tadi Demong lalu ingat ke jako ke dipesan Bunsu Nabau ngagai iya laban Bunsu Nabau nya tadi sebedau seduai mulai kediri ngagai bala mayuh bisi nyebut ba seduai iya ketuai munsuh menua tu benama Luking. Nyadi Luking nya. Siku ari orang ke berani tegal kering, ingat, Demung, nya ukai ungkup dek. Lalu pia mega Tegung, Luking nya pan ukai ungkup dek. Anang seduai ngelaban nya. Laban ketuai munsuh nya endang ungkup Gidam. Nyadi munsuh ditu endang sigi munsuh. Kitai Iban ari suba ari kelia ari aki ini kitai suba. Nyadi iya ke nama Luking nya orang ke baru menya orang ke tegal ngering ke menua sida tu. Nyadi anang seduai nguji-nguji enti bisi ninga orang nyebut nama Luking laban ka pepedih ga bulu seduai laban nya. Pia deh ko. Pesan Raja Nabau ngagai Demung seduai Tegung sebedau ke mulai kediri ngagai bala mayuh nya tadi. Nya nama deh udah iya tingat ke nya dia meh sida kenu ko cherita lalu mupuk ka bejalai meh nya nganti utai ke disebut Gidam aja laban Gidam. Nyadi ketuai sida iya maya tu kebendar iya. Kenu ko cherita. Nya laban hari kendang sigi nyau udah laun kenu ko cherita sida pelalu mupuk. bejalai nuju rumah munsuh nya tadi. Iya meh datai ba rumah munsuh laban Gidam endang sigi ketuai sida iya. Gidam pelalu dulu engkechit ke tanju. Kenu ko amat nadai orang nyaga kuta, nadai kuta deh munsuh nya. Nyadi nyamai-nyamai Gidam ke Engkechit ke tanyu. Udah nya lalu dititih ke sida Demung kenu ko cherita dititih ke bala bukai sida Tegung sida Jarau. Engkechit nitih ke Gidam magang-magang. Nya nyu bela terengkah tanyu sida iya Gidam lalu enda chamang-chamang lalu tama ke ruai. Gidam tama ke ruai jam kitai. Tama ga ngagai 30 minit. Nadai ku enggau meh. Peninga au tinchin ajih ba tusun ke 28. Tinggal ke ditu. Nyadi tusun ke 29 dinga kitai baru au ni maya ke bisi hari meh laban dua iti ga cherita dep peselat ke aku ditu. Nyadi arap ke unggal Juni tu. Nampung cherita tu baru laban iya ke dibacha aku diatu nyau tusun 30 lebih tu asai aku ke diberi iya ke aku tu. Nyadi taja pia au 33 aku arap ke kita iya ke duduk deruai enda meruan teperindang ngena cherita ke dikenatai ke nengah channel tu lalu sampi ngagai kita. Arap ke mujur dalam semua pengawa. Tuhan merekat kitai semua. Nya aja ari aku. Terima kasih.